Buleh kate. Kalu kito hidup kaca selain pado Isle, wa man yabtaghi ghairal Islami dinan falan yuqbala minhu. Oh, inilah dia. Kalu sapo dio cari hok lain untuk nok caro hidup dio, tok se Isle. Betul politik nok ambil hok tu, betul ekonomi nok ambil hok ni. Untuk caro kufur nok ambil hok nu, tinggal Isle. Caro nego nok ambil hok ni, tinggal Isle. Mako dio kato falan yuqbala minhu, tok terimo, tok diterimo. Anu. Baik, kemudie kito gi hubung ayat seterusnyo. Wa makhtalafal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Tok berlaku perselisihe dari kalange ore-ore yang diberi kitab, iaitu ore Yahudi dan Kristian, dalam uruse agamo, melainke seteloh datang kepado mereko ilmu yang benar, mai royak kato hok ni betul, hok ni saloh, hok ni al-haq, hok ni al-batil. Berlakulah perselisihe di kalange mereko denge sebab dengki-mendengki antaro mereko. Gapo maksud? Bagaimano sayo dah bagi tahu, tapi di sini bagi tahu dalam. Di dalam Al-Quran Karim, Allah cerito tentang ahli kitab, ore Yahudi dan ore Kristian. Kade-kade Allah cerito ore musyrikin, kade-kade Allah cerito ore munafikin, kade-kade Allah royak apo ni al-mukminin, al-muttaqin. Kade-kade royak cerito-cerito lah, samo. Apo kito royak cerito-cerito? Kito tahu sebenarnyo bagi pemahaman, tok tahu itu. Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Taala nok wi kito jadi ore baik, tok jadi ore jahat. Ha, tok se jadi ore jahat, ore jahat kan male ni, male ni, male ni. Jadi kito ore Yahudi mari, oh ya, sebab ore Yahudi male ni, male ni, male ni. Mako kito buleh ambik pengajare daripado ayat Al-Quran yang Allah cerito mengenai sifat jahat ore Yahudi male ni, male ni, dan Allah maroh pado ore Yahudi sebab perangai male ni, male ni. Mako kito ambik ibrah, sifat ayat ni. Jangelah jadi seperti ni. Kalu jadi seperti ni tu, memang ore Yahudi tu kito tu. Ha, tu dio. Jadi, kito buleh tengok bagaimano perangai jahat ore Yahudi, perangai ore Yahudi. Jadi, ore-ore Yahudi pun supo, ore buke Yahudi pun supo. Tok berselisih tentang urusan agamo. Cubo tengok ore Mekoh maso jahiliah. Segalo-galo jahiliah. Tapi tok selisih masalah agamo. Masya Allah. Cubo tengok. Ore Arab buke dio haji. Belum lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haji. Dio dok haji turut agamo Nabi Ibrahim, dio kato. Tapi yang paling aneh, paling pelik sekali ni, buat sapa dio tawaf tok telanje belako, jatuh ni. Pande. Pande tawaf. Waktu dio pergi kato, kito nok tawaf ni keno bersih suci sungguh kito. Tubuh bade kito suci, pakaie kito suci. Pakaie kito jadi ore kito. Ha, sebab tu nok lah, yakin kato bersih tu suci sungguh, kito pakai pecak belako kalu. Kan dio belako. Takdok selisih sikit pun. Supo. Oh, sene sungguh, oh, dah jom ni, kito duduk satu, takdok selisih sikit pun. Ha, so, bahagian keduo, dio segalo-galo sistem, segalo-galo peraturan dio biaso. Caro nikoh kawin kok dio. Oh, enggak, caro nikoh kawin jahiliah belako. Lepah tu dale keadae jahiliah tu pun nikoh kawin dio, kalu guna akal tu tok leh terimo, tapi takdok selisih sikit pun semuo. Kalu kito dulu pun, pakat pujo kubur lah, oh, semulo lalu kubur apo, pado kubur, pado kampung, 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 kampung. Tak ado fikir sikit pun, oh, sene sungguh, molek sungguh, mano maso dulu. Ado pun. Tapi kalu uruse ke dunio, ke agamo, dio buat mato dah. Guna dak reti, bo, sako, tagut, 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 apo dah. Kecek besar, tali mato, gapo ni, kaki, oh, tak reti, reti, reti. Tapi dio tak sabar kato itu berpejam yang sungguh. Dio tahu uruse agamo tak pejam sungguh, betul. Itu baru buat kerajaan, oh, sungguh, dio boleh kato tak pejam beloh sungguh. Tengok ke Yahudi, dio tak pejam. Ore musyrik Mekah walaupun duduk dale keadae jahiliah tak pecah beloh tentang uruse agamo satu sungguh. Tapi bilo kau timbul yang berpecah, من بعد ما جاءهم العلم, apabilo mari ilmu yang sahih, ilmu yang betul, yang membawa al-haq, yang membawa kebenaran, mai royak kato hok ni tak leh, al-batil, hok ni tak leh syirik, hok ni tak leh, Allah tak kene, Allah tak setuju, Allah lare, hok ni keno buat. Mano dah? Barulah timbul perselisihan. Mula-mula mungkin demo jugo. Rasulullah mai royak kato, tawaf tak boleh telanjang. Oh, ampun, ampun. Oh, bising, bising. Banyak-banyak hal urusan agamo di Mekah pada masa itu yang sebelum bangkit Nabi Muhammad mereka bersatu molek lebih dalam urusan agamo. Bo Nabi Muhammad mari tu bawa ilmu yang nyata, ilmu yang sahih, ilmu yang benar yang datang dari Allah Subhanahu Wa Taala, timbullah perselisihan dalam urusan agamo. Di segi faham, di segi tauhid, di segi ilmu, di segi akidah, di segi ibadat, di segi cara hidup. Semua selisih belako. Oh, Muhammad tak butuh itu. Ini Muhammad lah pecah belah ni. Dulu lah pecah belah apa kali. Bersatu molek, amir molek. Bo Muhammad mari ni, oh, pecah belah sungguh Muhammad. Oh, dia. Mari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad Allah, ya Allah, kita menghina amalan ibadat nenek moyang mereka dulu dan sebagainya, macam-macam. Ya, tak tahulah. Itu pasal kata pun. Gila lah, pakai sihir lah, pecah belah lah, buat agama baru lah, tinggal agama orang tua dulu lah. Macam-macam mereka tuduh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sebab timbulnya perselisihan hal urusan agama kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benda pada kita nak selisih ke apa? Pakai kubur, kubur belaka, puja kubur, puja kubur belaka. Tuhan tanya, tanya belaka. Nikah cara jahiliah, nikah belaka. Tak ada nak selisih ke apa. Betul tak selisih ke apa? Al-batil, dia tak berlaku dengan al-batil. Dia tak gong sama al-batil. Air sejuk sama air sejuk, dia hidup mana-mana pun. Dia tak ada kocok. Kalau air panas, pun. Air panas sama air panas. Ambil panas boleh tak? Ambil air panas kalau dia boleh tak? Tak boleh. Kalau buat air panas, buat air sejuk, cuba rasa. Dia rasa dia. Begitulah al-batil sama al-batil, tak ada. Kemudian, kita mau tengok dalam ayat kata, بغيا بينهم, oh, ya Allah. Sebab timbul perselisihan, apabila mari ilmu yang sahih, mari royak betul, balah mano jahat, balah mano tak kena, balah mano, tak ada kumpulan buku dengki di antara mereka. Astagfirullah, dengki. Tak kumpulan buku dengki. Ha, kita tak sampai dengki, tak ada dengki lagi, tapi kita yang anu dia dengki. Tak ada kumpulan buku dengki. Astagfirullahaladzim. Baik, kata di sini, kita rasa buat pelik lah kalau aku tulis agama yang al-haq al-batil. Nah, kerana kalau kita daripada ini, orang Yahudi, orang Kristian, ahli kitab, dia tak berselisih dalam urusan agama, pakat seloroh belaka, kecuali apabila mari ilmu yang betul, yang sahih, mari royak so, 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 di situ timbullah perselisihan di antara mereka, kerana dengki di antara mereka. Itulah dia. Jadi, dari sini, kita boleh ambil kesimpulan dalam ayat ini, iaitu masyarakat yang penuh dengan Perselisihan hal uruse kedunioe, dok kato tadi bunuh-membunuh. Tapi hal uruse agamo ado selisih. Bo mari ilmu yang sahih yang tu, barulah timbul perselisihan. Kito nok kato hok mano betul, hok mano tak betul. Misalnyo kito kato, ore Arab duk tawaf telanje di Mekoh, dio wajib. Mari Nabi Muhammad tak leh, telanje tak keno. Pah tu timbul perselisihe denge Nabi Muhammad. Kito nok kato Nabi Muhammad saloh ke? Nok kato puok Abu Lahab saloh? Buleh jadi duo tu. Tapi kito buleh kato dio Nabi Muhammad keno. Kito buat tak keno misalnyo. Ado ore setengoh kato, oh, Muhammad ni tak duo, apo dio beloh. Mulo dak paham apo dio sudoh pun, sudoh, ore mano keno, tawaf telanje keno. Ado jugo kato gitu. Tapi kito ore Isle ni, kade-kade tu kito kato Nabi Muhammad keno lah, kerano dio buat ajare yang betul dan benar. Dio maksud tak keno tu, kayak kekal tu di atah kejahiliahan tu. Nok duk di atah bendo pacak, bendo tak keno, bendo karuk tu. Nok duk ni sokmo-sokmo sedak. Apo alase di mano-mano pun, kaum Nabi mano pun, semuo alase samo. Cerito ambik daripado Nabi mulo-mulo, Nabi Nuh alaihissalam, dio menyampaikan dakwah. Mari sapa Nabi, sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sapa ke hari akhirat, cerito berlaku di antaro kaum denge Nabi, supo kito terimo. Cumo maso Nabi Nuh, Nabi Nuh sedang bawa kebenare, dio menyebar kebenare. Kaum Nabi Nuh tu, ore dio lawe kebenare, sebahagie besar, lawe kebenare, lawe kebenare. Isi kito supo. ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Umat Nabi Nuh kato, aku tak biaso dengar ore dulu royak ni. Tak tengok ore dulu buat ni. Gue tidak masuk tempat tengok ore semuo berlalu. Nabi Nuh kato tak leh semuo berlalu. Malah selalu. Tak biaso dengar ore dulu royak ni. Manusia tu semua Allah tu tauhidkan Allah. Anu sebagai banyak benda ni, banyak dosa, tauhidkan kepada Allah. Begitulah Nabi lain. Buke sekadar mereko beralase tak biaso dengar ore tuo dulu kato, buke sekadar kato tak biaso tengok ore tuo dulu buat, supo denge Nabi dok royak ni. Bahkan mereko buat fitnoh kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Fitnoh pun supo. Kalau gilo, pakai sihir, supo. Nabi Musa, keno kato pakai sihir. Begitulah cara dia. Pah tu buat fitnah. Buat fitnah lah mano? Buat fitnah, nok wi ore benci kepado Nabi, supayo ore tak terimo kebenare yang pertamo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuo ore Arab pado maso tu percayo kato Nabi Muhammad ore betul, ore baik, ore beramanah, ore akhlak mulio. Tak ado sore pun ore Mekoh yang benci pado Nabi Muhammad. Cuma kasih tu, budak mudo dulu. Tapi apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa kebenare, sudah balah mano, takut ore terimo kebenare Nabi Muhammad bawa. So, tunduk pado Muhammad tu. Padahal sebelum pado tu, mereko tak kasih pado Nabi Muhammad. Sebelum Nabi Muhammad dibangkit jadi Nabi, semuo ore yang belako Nabi Muhammad ore betul. Ado harto cukup 5,000 taun pun Nabi Muhammad tak ilek, tak turun dah rumah Nabi Muhammad. Pakat puji Nabi Muhammad, Abu Lahab puji lah. Selalu kafir sungguh. Tapi apabila Nabi Muhammad bawa kebenaran, belah mano orang tak terima kebenaran jadi Nabi Muhammad. Kena cemar Nabi Muhammad. Muhammad karuk, Muhammad terbeloke, Muhammad gilo, Muhammad pakai sihir, Muhammad macam-macam dia tuduh supaya orang benci Nabi Muhammad. Apabila benci Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kata tak terima, tak terima. Buat tak pakai. Ha, benci dulu, wi karuk dulu. Itulah cara dia. Kemudian, balas tu lah, semenjak Nabi-Nabi dulu, akan kita tu ada buat syubhat, buat keliru. Hok Nabi tak kato, dia kato Nabi kato. Hok Nabi tak kato, dia kato tak kato. Hok Nabi buat, dia kato Nabi tak buat. Hok Nabi tak buat, dia kato Nabi buat. Hok Nabi buat belah lain, dia kato Nabi buat belah lain. Macam-macam, buat fitnah, buat jadi syubhat, buat jadi keliru. Tujuannya, orang benci pada Nabi dan orang tak terima lah bagi perkara ilmu agama yang dibawa oleh Nabi. Allah. Cerita ni sampai kiamat. Dia tak habis. Bermula daripada Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad sampai kiamat, kita mula cuma nak setel ke lain-lain. Pola ni dah. Siapa jadi nak setel, pakai jadi Uqbah Abu Jahal? Dah. Siapa sudah jadi Abu Jahal? Siapa sudah jadi Abu Lahab? Ada. Di mana kita tak tahu lah. Mudah-mudahan bukan kita lah, jangan kita lah, jangan kita. Ya, Rasulullah sudah jadi Abu Lahab. Ya, Rasulullah sudah jadi Abu Jahal. Dan ada di hari ni orang sedang suka Umar. Ha, ni boleh kira. Umar mana-mana. Belum dia terima Islam. Oh, dia marah. Dia kata, "Muhammad dulu juga. Muhammad, ya Allah, Muhammad ni kata sihir. Muhammad ni hina. Ha, ibadat orang dulu." Macam-macam dia kata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dengan kehendak Allah, Rasulullah berdoa, dia berlaku lagi, akhirnya Umar memeluk agama Islam. Daripada Umar yang usah nak bunuh Rasulullah, daripada Umar yang dia menentang kebenaran Islam, demi tak menghalang dakwah, berubah jadi Umar yang kasih kepada Rasulullah dan sanggup membela Rasulullah. Daripada Umar yang dia menentang Islam kepada Umar yang menyebar Islam. Banyak masa Umar negeri-negeri yang dibuka sampai Islam. Ha, siapa ada cerita ni? Ha, terus dah dua Umar. Dia tapi kita tak tahu. Dia sama, dia dah Islam. Lepas tu, dia balik. Dia bawa semua. Lepas tu, ramai juga orang yang sedang buat Khalid bin Walid. Dan ramai juga di hari ni orang yang sedang di atas khutbah hok orang munafik. Macam-macam. Allah Akbar. Jadi kita dulu, kita ni tak tahu mana. Mudah-mudahan kita jauh lah daripada sudah kita jadi Abu Lahab. Ya. Ha, dia jadi sudah tu, jadi pernah Abu Jahal, Rasul, alhamdulillah. Ya. Ha, kita kena jadi puak sahabat-sahabat tu lah. Belah mana sahabat tu dengan Rasulullah, belah mana sahabat tu dengan Al-Quran Karim, hubungi sahabat Al-Quran belah mana, nanti kita tak sedar diri semua. Ya, belah mana akidah para sahabat Rasulullah, Muhammad Rasulullah, kita usahalah sedang ikut yang tu. Dia akidah kita serupa dengan Abu Bakar, ya, iman kita serupa dengan Abu Bakar, tauhid kita serupa Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Lepas tu hubungi kita dengan Al-Quran. dia, Yahudi Kristian namo dia, tapi dia makan dia, dia tambah. Ha, tambah saja tak apa lagi, iftira ala Allah pula. Orang kafir kata, orang kafir ni, orang hamba ni, oh, tu, bukan. Bukan, tak ada terima. Ha, manusia buat pun tak terima. Dia tak terima dengan dia. Dia ikut berdiri agama. Ya, ada yang semua manusia juga. Hak Islam ni, hak dia sendiri. Hak dia sendiri, dia aku, kalaulah Islam tu berpijak dengan Islam, Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Islam orang bawa, tapi dia ambil, dia ubah, dia fikir. Jepun tak kata dia. Yang mungkin juga. Raya itu pula juga, ini juga pun apa. Kita fikir. Ha, dia tak pasal berlaku. Belah mana berlaku, berlaku. Belah mana Islam Al-Quran, berlaku lah. Itulah dia. Lebih kurang kemudian kalau ada ni, mudah-mudahan kita bersedia dulu cakap Islam yang benar dan kita faham. Itu betul kata, kalaulah timbul perselisihan tentang urusan agama, kita jangan tengok, apa ni, orang ramai dan orang sikit dalam penyokong. Kita tengok ilmu tu, orang lain tu betul tak betul. Tuhan tak tahu. Ilmu apa, tidak dia berdasarkan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmu yang tak sahih, orang lain tu, ilmu yang berasas kepada hawa nafsu dan jauh daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.